Au cœur de Kundali, un village baigné par le lever du soleil et le chant des oiseaux sauvages, vivait une jeune fille nommée Wanza. Son sourire était doux, sa voix semblable à la brise du soir, mais derrière ce sourire se cachait un flot de larmes silencieuses. Tout le village s'animait pour son mariage. Les tambours battaient comme le tonnerre à travers les collines. Les enfants couraient pieds nus, lançant des pétales en l'air. Les femmes dansaient en rond, leurs pagnes tourbillonnant comme des flammes. Les anciens hochèrent la tête avec fierté, donnant leur bénédiction, les mains levées vers le ciel. Ce devait être un jour de joie, l'union de deux familles, mais pour Wanza, ce fut le début d'une longue nuit. Wanza ressemblait à une reine, malgré sa robe simple, cousue avec amour par ses tantes, chaque fil portant un vœu de bonheur. Ses cheveux étaient soigneusement tressés, ornés de minuscules perles qui cliquetaient doucement à chaque mouvement. Elle souriait, mais son cœur battait fort, non pas d'excitation, mais de peur. Son époux, Elaku, se tenait debout et fier à ses côtés. C'était le chasseur le plus puissant du village, connu pour sa précision et sa langue acérée. Autrefois, les filles chuchotaient à son sujet en secret, mais Wanza n'aurait jamais imaginé être choisie. En vérité, elle ne l'a pas été. Elaku ne la voulait pas. Il ne souriait pas. Il ne la regardait même pas pendant la cérémonie. Sa mère, une femme déterminée, avait choisi Wanza, persuadée que la gentillesse de la jeune fille apaiserait la colère de son fils. Elle pensait que Wanza pourrait peut-être le changer, mais certains cœurs sont plus durs que la pierre. Alors que les chants de mariage s'estompaient et que les invités commençaient à partir, Elaku lui parla enfin, non pas avec douceur, ni avec tendresse, mais avec un avertissement froid murmuré dans sa barbe, « N'attends pas d'amour de ma part. » Wanza se figea. Son sourire disparut. Personne ne l'entendit. Personne ne la vit. Les tambours s'étaient tus, mais dans sa poitrine, un nouveau tambour se mit à battre, empli de chagrin et de confusion. Cette nuit-là, le clair de lune se répandit dans leur nouvelle demeure. Wanza s'assit au bord du lit, ses bracelets de mariage tintant tandis qu'elle les retirait un à un. Elaku lui tourna le dos, murmura quelque chose à propos de se coucher tôt et souffla la lampe. Le silence engloutit la pièce, et dans cette obscurité, une larme coula sur sa joue, puis une autre encore. Son corps tremblait doucement et elle enfouit son visage dans l'oreiller, veillant à ne pas faire de bruit. Elle ne voulait pas qu'il l'entende. Elle ne voulait pas que quiconque le sache. Sa nuit de noces n'était pas une fête. C'était une tempête silencieuse, et dans cette tempête, une douce jeune fille nommée Wanza pleurait jusqu'à s'endormir, seule. La lune était suspendue au-dessus de leur petite hutte, observant en silence chaque nuit se dérouler avec une douleur sourde. Wanza essayait. Chaque jour, elle essayait. Elle se levait avant le lever du soleil, balayait la cour, allait chercher de l'eau au ruisseau et préparait elle-même les repas d'Elaku. Elle veillait à ce que ses épices préférées soient parfaitement mélangées, se souvenant même qu'il aimait son porridge épais, et non liquide. Mais rien de ce qu'elle faisait n'était jamais suffisant. Un soir, elle déposa doucement le bol de soupe devant lui, un sourire discret. Avant qu'elle puisse s'asseoir, Elaku ricana et le repoussa du revers de la main. « Tu as cuisiné ça les yeux fermés ?» demanda-t-il d'une voix tranchante comme un couteau. Ses mains se figèrent. Elle ouvrit la bouche pour parler, mais la referma. Elle baissa les yeux, ramassa le bol sans un mot et retourna au feu sans un mot. Un autre jour, il rentra de la chasse avec une tunique déchirée. Ce soir-là, Wanza était assise près de la porte, la lampe à huile vacillant à côté d'elle, et raccommodait le tissu avec soin, ses doigts s'agitant avec habileté. Lorsqu'elle le lui rendit le lendemain matin, il le prit, examina les points, puis laissa échapper un rire moqueur. « Même une chèvre pourrait faire mieux, dit-il. » Les mots la blessèrent plus profondément que n'importe quelle gifle. Pourtant, elle sourit. Wanza portait ce sourire comme une armure. Sur la place du village, lorsque ses voisins lui demandaient comment se déroulait son mariage, elle souriait et répondait « Elaku est un homme fort. J'apprends. » À Kundali, le silence d'une épouse était un honneur. Se plaindre était une honte. Dénigrer son mari était perçu comme un manque de respect. Elle gardait donc sa douleur pour elle et acquiesçait poliment à chaque mot gentil, même quand son âme souffrait. La nuit, quand les lampes s'éteignaient et que le monde devenait silencieux, la vérité revenait. Allongée sur sa natte tissée, elle fixait le plafond, son oreiller recueillant les larmes qui finissaient par s'échapper. Personne ne les voyait. Personne ne les entendit. Mais la lune, si. Elle la regarda sangloter dans l'obscurité,
serrant sa poitrine, là où la douleur l'habitait. Chaque mot qu'Elaku lui lançait au cours de la journée se répétait dans son esprit comme un cruel écho. Et pourtant, elle n'élevait jamais la voix, ne répondait jamais. Car l'amour, croyait-elle, c'était la patience. Et peut-être, juste peut-être, un jour, son sourire changerait quelque chose. Mais cette nuit-là, alors que ses larmes trempaient son oreiller et que sa poitrine se soulevait de cris silencieux, la première vraie larme de son âme coula, non seulement de douleur, mais de la lente disparition de l'espoir. Chaque matin, avant même que le soleil ne touche la cime des arbres, Wanza était déjà réveillée. Elle portait le lourd pot en terre cuite sur sa tête, le long du sentier sinueux menant à la rivière. Ses pieds nus restaient silencieux sur la terre. Son dos lui faisait mal, mais elle ne disait rien. Elle rentra chez elle, nettoya la propriété et prépara le petit déjeuner. Elaku ne la remercia jamais. Il la regarda à peine. Ses amis arrivaient, bruyants et imbus d'eux-mêmes, assis sous l'arbre dans la cour comme des rois. Elle leur servait à manger et à boire, s'inclinait légèrement et s'éloignait, toujours silencieuse, toujours petite. Mais même le silence ne pouvait la protéger de leur cruauté. Un jour, une amie d'Elaku s'approcha d'elle et dit, assez fort pour qu'elle l'entende, elle n'est jolie que lorsqu'elle est silencieuse. Elles rirent. Elaku ne la défendit pas. Il ne fronça même pas les sourcils. Il afficha un sourire narquois, comme si sa douleur était une source de fierté. Chaque jour qui passait, Wanza commençait à s'estomper. Ses joues avaient perdu leur couleur. Ses yeux, autrefois brillants de rêve, semblaient lointains, comme si elle était là. Mais pas vraiment. Elle mangeait à peine. Ses mains bougeaient par habitude, non par joie. Sa voix devenait de plus en plus douce, comme un murmure se dissipant dans le vent. Sa cousine Sheila, qui lui rendait visite de temps en temps, s'en aperçut. « Tu vas bien, Wanza ?» demanda-t-elle un jour, le regard plein d'inquiétude. Wanza sourit, du même sourire appliqué qu'elle avait adressé au monde depuis son mariage, et dit « Je vais bien ». Elle était juste fatiguée. Mais elle n'allait pas bien. Et elle était plus que fatiguée. Elle était en train de craquer. Elle ne pouvait pas dire la vérité à voix haute. Alors elle a trouvé un autre moyen. Elle commença à écrire. La nuit, quand Elaku dormait et que la maison était silencieuse, elle s'asseyait près de la petite flamme de sa lampe à huile, déchirait des morceaux d'un vieux carnet et écrivait des lettres, non pas à des vivants, mais à sa défunte mère, celle qui lui chantait des chansons au bord de la rivière et priait sous le vieux rocher au bord de l'eau. « Maman », écrivait-elle d'une écriture tremblante, « je pleure chaque nuit. J'essaie d'être forte, mais ça devient plus difficile. Je veux partir, mais je ne peux pas. Ils diront que j'ai échoué. Ils diront que je n'étais pas une bonne épouse. » Après chaque lettre, elle la pliait soigneusement, la serrait contre son cœur, puis le lendemain matin, en allant chercher de l'eau, elle s'arrêtait près de la rivière Ndarua. Elle soulevait la même vieille pierre sur laquelle sa mère s'agenouillait pour prier, et glissait la lettre dessous. C'était devenu son lieu secret, son seul refuge. La rivière ne la jugeait pas. Le rocher ne riait pas. Dans ce coin tranquille du monde, Wanza déversait tout ce qu'elle ne pouvait dire à voix haute. Et tandis qu'elle revenait avec sa cruche, personne ne savait quel poids elle portait réellement. Plus lourd que n'importe quelle cruche, plus profond que n'importe quelle blessure, un cœur se brisant lentement en silence. La matinée était calme, plus douce que d'habitude, tandis que Wanza empruntait son chemin familier vers la rivière Ndarua. Ses doigts serraient la dernière lettre adressée à sa mère, les mots encore frais de larmes. Elle se sentait engourdie, le cœur lourd comme le pot en terre cuite qu'elle venait de remplir. Lorsqu'elle atteignit le rocher où elle cachait toujours ses lettres, elle s'agenouilla lentement, le soulevant de ses mains fatiguées. Mais au moment où elle glissait le papier plié en dessous, une voix fendit le silence, telle une brise réveillant de vieux souvenirs. « Pleurer n'abreuve pas l'âme, mon enfant. » Wanza se retourna brusquement, souriante. Son cœur fit un bond. À quelques mètres de là, au bord de la rivière, se tenait une vieille femme enveloppée dans un châle rouge. Ses yeux étaient profonds et bienveillants, comme si elle avait vécu 1000 vies de chagrin et de joie. Son visage était couvert de rides, non seulement dû à l'âge, mais aussi à la sagesse acquise dans la douleur et la patience. Wanza resta figée, incertaine de rêver. La femme s'avança lentement, ses mouvements gracieux comme le balancement des hautes herbes sous le vent. « Je suis Bamaya », dit-elle d'une voix calme comme la rivière. Elle plongea la main dans son châle et en sortit quelque chose de minuscule, une graine dorée et éclatante qui scintillait comme la lumière du soleil emprisonnée dans une perle.
Elle le déposa délicatement dans la paume de Wanza. « Plante ceci, dit-elle d'une voix chaleureuse et pleine de sens. Et quoi qu'il arrive, continue de sourire. Pas pour eux, pour toi. Ton sourire n'est pas une faiblesse, Wanza. C'est de la lumière, c'est de la puissance. Mais ce doit être la tienne. » Wanza baissa les yeux vers la graine rougeoyante, dont la chaleur bourdonnait dans sa peau. Lorsqu'elle releva la tête pour poser des questions sur qui était Bamaya, d'où elle venait, ce que signifiait la graine, la femme avait disparu. Il venait de disparaître. Pas un bruit de pas, pas un bruissement. Le châle rouge avait disparu dans la brume matinale. Elle regarda autour d'elle, incrédule, le souffle coupé entre l'émerveillement et la confusion. Le seul bruit était celui du doux ruissellement de la rivière Ndorua. Wanza serra la graine contre sa poitrine, ressentant quelque chose qu'elle n'avait pas ressenti depuis longtemps. L'espoir, fragile mais réel. Elle ignorait qui était vraiment Bamaya ni pourquoi elle était apparue, mais sa présence avait quelque chose d'une étreinte maternelle, d'un murmure venu du ciel. Et à cet instant, Wanza fit une promesse silencieuse. Elle planterait la graine. Elle garderait le sourire. Pas pour Ilaku, ni pour le village, mais pour elle-même. Car peut-être, juste peut-être, quelque chose de beau attendait encore de naître de sa souffrance. Wanza choisit un petit coin de terre derrière sa hutte, un endroit où le soleil caressait doucement le sol chaque matin. Avec précaution, elle creusa un petit trou et y déposa la graine rougeoyante, les doigts tremblants d'un espoir silencieux. Elle le recouvrit de terreau et murmura, « Fais pousser pour moi, même si rien d'autre dans ma vie ne le fera. » À partir de ce jour, elle revint chaque matin l'arroser. Pas seulement avec de l'eau, mais avec des chansons. Les douces berceuses que sa mère fredonnait au bord de la rivière. Des mélodies chargées de rêve et de nostalgie. Les jours passèrent, puis les semaines. Au début, rien ne se passa, mais Wanza continua à venir, à chanter, à sourire. Puis, un matin, alors que la rosée s'accrochait encore au brin d'herbe, elle aperçut une minuscule pousse percer le sol. Son cœur palpita comme un papillon. Chaque jour qui suivit reprit de la vigueur. Contrairement aux autres plantes de Kundali, celle-ci grandissait vite. Grande, gracieuse, pleine de vie. Ses feuilles scintillaient comme si elles avaient capté des rayons de soleil. Des fleurs s'épanouissaient dans des couleurs que Wanza n'avait jamais vues auparavant. Et des oiseaux aux ailes dorées, commencèrent à nicher dans ses branches. Bientôt, l'air autour de l'arbre devint différent. Plus doux, plus sûr. Les villageois commencèrent à le remarquer. Les enfants entrèrent les premiers, riant et courant autour de l'arbre. Puis les anciens arrivèrent, assis à son ombre, parlant de vieilles blessures soudain allégées. Les femmes vinrent reposer leur dos fatigué. Les hommes allaient et venaient avec un étrange calme dans le regard. Personne ne pouvait l'expliquer, mais tous le ressentaient. L'arbre apportait la paix. L'arbre guérissait. Et au centre de tout cela se trouvait Wanza. La jeune fille qui pleurait autrefois seule sur sa natte souriait maintenant sincèrement, ses yeux s'illuminant à nouveau. Elle parlait doucement aux visiteurs, leur offrait des fruits du jardin et écoutait, vraiment, leurs histoires. Et le village, peu à peu, commença à la voir. Non plus comme une épouse réservée. Non pas comme l'ombre d'Alaku. Mais comme une femme forte, bienveillante, à la magie silencieuse. Mais tout le monde n'était pas ravi. Alaku observait depuis la porte, ses yeux sombres et chargés d'une lueur hideuse. De la jalousie. Il ne comprenait pas. Comment la même femme dont il se moquait, celle qu'il qualifiait d'inutile et de faible, pouvait-elle aujourd'hui être respectée? Comment les gens pouvaient-ils rechercher sa compagnie? Comment pouvait-elle rayonner tandis que lui, autrefois puissant chasseur, passait inaperçu? Sa fierté se brisait à chaque rire partagé sous cet arbre. À chaque sourire que Wanza adressait librement. Et dans l'ombre de son cœur, la colère commença à grandir. Non pas parce que Wanza était heureuse, mais parce qu'elle avait trouvé le bonheur sans avoir besoin de lui. Et cela, pour lui, était la pire des insultes. La fierté d'Alaku s'enflammait de jour en jour. Les rires sous l'arbre de Wanza étaient comme des coups de couteau dans son ego. Il ne pouvait plus traverser Kundali sans entendre son nom murmuré avec admiration. Alors, dans une tentative désespérée de prouver sa valeur, il se lança dans la chasse, prenant des risques que même les plus courageux redoutaient. Il ira plus loin que jamais, ignorant les avertissements des anciens. Mais l'orgueil aveugle l'esprit. Et bientôt, la folie le suivit. Un matin,
Il s'introduisit sur le territoire de Kundo, le deuxième chasseur le plus respecté de tout Kundali. Kundo était réputé non seulement pour son talent, mais aussi pour son sens aigu de l'honneur. Poussé par la jalousie et la rage, Alaku vola 3 peaux rares dans les pièges de Kundo et les présenta sur la place du village comme étant les siennes. Pendant un bref instant, les regards se tournèrent à nouveau vers lui. Il se sentait puissant, important. Mais les mensonges, comme la fumée, ne restent jamais cachés longtemps. En une journée, Kundo découvrit le vol. Il fit venir des témoins. Les preuves étaient évidentes. Le village se rassembla sur la place centrale, et un silence pesant régnait. Le chef Burumo se tenait devant Alaku, le visage sévère et déçu. D'une voix tonitruante, il déclara « Tu n'es plus un chasseur de Kundali. Ton nom ne sera pas chanté. Ton histoire ne sera pas racontée. Tu es dépouillé de tout honneur. » Les épaules d'Alaku s'affaissèrent. La foule ne l'acclama pas. Ils lui tournèrent le dos, un par un, le laissant seul dans la poussière. Même les hommes qui riaient autrefois avec lui traversaient désormais la rue à son passage. Il était devenu une ombre, un fantôme sans domicile fixe. Les murmures le suivaient comme des mouches. Voleur. Honte. Le mari de Wanza. Oui, même ce nom, Wanza, le blessait désormais. Car tandis qu'il s'effondrait, elle se relevait. Elle ne dit rien pendant sa chute. Pas un mot de moquerie ou de dépit. Au lieu de cela, elle restait près de son arbre, offrant du thé aux fatigués, du réconfort aux blessés et de la sagesse aux jeunes. Son jardin s'illuminait tandis que le monde d'Alaku s'assombrissait. Quelques jours plus tard, affamé et fatigué, il rentra chez lui en traînant les pieds. La porte grinça lorsqu'il entra dans la petite cabane, s'attendant à de la colère, peut-être du mépris. Mais il trouva Wanza près du feu, en train de remuer une marmite de ragoût. Elle n'a même pas levé les yeux. Elle a juste dit doucement, « Il y a à manger si tu as faim. » Sans jugement. Aucune trace de triomphe dans sa voix. Que de la paix. Et pour la première fois, Alaku ressentit quelque chose qu'il n'aurait jamais cru ressentir dans cette petite cabane silencieuse. Honte. Le corps d'Alaku était faible, ses pas hésitants. Sa fierté, autrefois aussi haute que les montagnes, s'était effondrée. La fièvre le tenaillait comme une ombre. Ses vêtements étaient déchirés, son regard autrefois perçant s'était voilé. La rumeur s'était répandue qu'il n'avait pas mangé depuis des jours, et même les chiens aboyaient en sa présence. Pourtant, son cœur ne battait pas de maladie, mais de honte. Wanza était sous l'arbre, fredonnant doucement en essuyant les larmes d'une petite fille. Son toucher était doux, sa voix apaisante. Un petit groupe de villageois était assis à proximité, le visage apaisé sous les feuilles éclatantes de l'arbre. C'était désormais un lieu de guérison, connu bien au-delà de Kundali. Les gens venaient s'asseoir à son ombre, écouter les paroles de Wanza et retrouver un peu de paix qu'ils avaient perdue. Alaku l'observa de loin un instant, puis ses genoux cédèrent. Dans un dernier soupir de fierté, il rampa en avant et s'effondra à ses pieds. La poussière s'éleva autour de lui. Le silence s'abattit sur l'assemblée. « Je suis désolé, dit-il d'une voix brisée. Je comprends maintenant. J'étais aveugle. Tu étais le joyau que j'ai jeté dans la boue, et je t'ai écrasé de mes propres mains. » Wanza baissa les yeux vers lui. Ses yeux n'exprimaient aucune colère. Il exprimait quelque chose de plus profond, de plus fort. Elle s'agenouilla lentement, posant une main douce sur son épaule. La foule attendait, essoufflée. « Tu m'as fait pleurer chaque nuit, dit-elle doucement. Tu as transformé ma joie en silence, mon cœur en un puits de douleur. Mais je ne me suis pas laissé transformer en toi. J'ai choisi de sourire, non pas pour toi, mais pour moi. » Des larmes coulaient sur les joues d'Alaku. Il agrippa sa jupe comme un enfant s'accrochant à l'espoir. Son corps tremblait de sanglots, non pas de douleur, mais sous le poids du regret. Il avait tenté de la briser, mais elle s'était épanouie. Et maintenant, alors qu'il gisait dans la poussière, la femme qu'il avait autrefois rabaissée s'agenouillait à ses côtés, non pas par faiblesse, mais par puissance. Non pas pour le servir, mais pour lui montrer la véritable force. Pardonner n'était pas facile, mais Wanza avait déjà appris à lâcher prise depuis longtemps. Non pas pour lui, mais pour libérer son propre cœur. Les gens autour d'eux observaient en silence, émus par ce spectacle. Ils ne voyaient pas un homme et sa femme brisés. Ils ont vu une leçon, de celle qui reste gravée dans les cœurs à jamais. Ce jour-là,
sous l'arbre scintillant, Alacu ne s'est pas contenté d'implorer la miséricorde. Il a été témoin de l'amour véritable, de la force véritable et de la grâce véritable. Et pour la première fois de sa vie, il comprit véritablement ce que signifiait être humain. Wanza porta un bol de soupe chaude et le déposa délicatement à côté d'Alacu. Son corps était encore faible, et sa fierté, autrefois imposante, s'était réduite à une obéissance silencieuse. Elle lava les blessures de ses mains avec un soin constant. Elle les enveloppa d'un linge propre, sans murmurer aucune colère, sans rappeler la douleur qu'il lui avait infligée. Mais, bien qu'elle s'occupât de son corps, son cœur demeurait sur ses gardes, telle une porte doucement fermée, sans être verrouillée, mais pas ouverte non plus. Elle ne l'avait pas fait pour lui. Elle l'avait fait pour elle-même, car elle savait que la haine ne faisait qu'enchaîner l'âme, et elle avait déjà appris à voler librement. Chaque matin, les villageois voyaient Alacu balayer le sol autour du grand arbre, à l'endroit même où Wanza avait fleuri tandis que lui s'était fané. Il balaya la scène en silence, sans attendre de compliments. Son regard n'exprimait plus d'arrogance, mais un respect discret, voire une honte. Et personne ne se moquait de lui, car Wanza leur avait montré une force différente. Lorsqu'on lui a demandé pourquoi elle lui avait pardonné, elle a répondu avec un sourire calme, « Pardonner n'est pas une faiblesse. C'est une force. C'est choisir la paix, quand la douleur vous supplie de vous battre. Je lui ai pardonné non pas parce qu'il le méritait, mais parce que je méritais d'être libre. » Ces paroles se sont propagées de bouche en bouche, de village en village. Les gens ont commencé à venir la voir, non seulement pour des herbes médicinales ou des paroles apaisantes, mais aussi pour comprendre comment une femme autrefois brisée pouvait se relever comme le soleil du matin. L'arbre derrière sa hutte s'étendait plus haut que jamais, ses feuilles dorées scintillant de lumière même au crépuscule. Les oiseaux y chantaient au matin. Les enfants riaient à son ombre. Les anciens restaient assis en silence, laissant la paix s'infiltrer en eux. Et Wanza, vêtue simplement, pieds nus sur terre, devint connue comme la guérisseuse souriante. Non pas parce qu'elle souriait de joie, mais parce qu'elle souriait malgré la tristesse. Alacu resta à ses côtés, non pas comme un mari, mais comme un homme humble. Il ne cherchait plus à la reconquérir. Il ne sollicitait plus son amour. Il servait simplement, reconnaissant d'avoir une seconde chance de faire quelque chose de bien, même si ce n'était que pour arroser les racines de l'arbre né de la douleur qu'il avait autrefois causée. Les gens observaient cette danse silencieuse entre eux, la femme brisée qui s'était reconstruite, et l'homme qui l'avait brisée et portait désormais le poids de ses regrets. Et dans ce pardon silencieux, il trouvait quelque chose de sacré, de fort. Wanza avait pleuré toutes les nuits, mais son sourire montrait désormais au monde comment la lumière peut revenir même dans les cœurs les plus sombres. Par un après-midi tranquille, tandis que le soleil doré filtrait à travers les feuilles brillantes du grand arbre, une petite fille nommée Nia était assise à côté de Wanza. Ses yeux étaient écarquillés, emplis de curiosité et d'émerveillement. Elle avait observé Wanza pendant des semaines, la regardant guérir ses blessures, essuyer ses larmes et sourire avec une paix qui semblait venir d'au-delà de la douleur. Finalement, Nia demanda d'une voix douce, « Pourquoi as-tu aidé l'homme qui t'a brisé ?» Wanza se tourna lentement vers elle, son sourire doux mais profond. Elle regarda l'enfant dans les yeux, comme une mère regarderait sa fille, et dit, « Parce que la douleur m'a appris ma force, et je voulais qu'il le voie aussi. Je ne l'ai pas guéri parce que je l'aimais. Je l'ai guéri parce que je m'aime suffisamment pour ne pas en garder l'amertume éternellement. » Ces mots flottaient dans l'air comme un parfum, doux, délicat, inoubliable. Alacu continuait à venir à l'arbre chaque jour, non pas comme un mari, ni comme un homme en quête de rédemption, mais simplement comme un homme qui avait autrefois détruit une fleur et qui passait désormais chaque jour à arroser le jardin qu'elle avait donné naissance. Il allait chercher du bois pour les anciens, réparait la clôture brisée près de l'école, portait de l'eau pour la cabane du guérisseur, et il ne se plaignait jamais, car le silence de la bonté de Wanza résonnait plus fort que n'importe quelle punition qu'il avait jamais connue. Il l'observait de loin, toujours de loin. Elle ne lui appartenait plus, peut-être ne lui avait-elle jamais vraiment appartenu. Wanza traversait le village avec grâce, la tête haute, son rire doux et sincère. Elle n'avait plus besoin de cacher ses larmes, car elle n'en avait plus. La douleur était passée, telle une tempête qui arrose la terre, mais ne peut étouffer le soleil. On murmurait souvent qu'elle devrait se remarier, qu'elle méritait l'amour, mais Wanza souriait chaque fois qu'elle l'entendait. Elle n'avait pas besoin d'un homme pour compléter son histoire. Son voyage ne consistait pas à trouver quelqu'un d'autre, mais à se trouver elle-même, et elle y était parvenue. Elle remplissait ses journées de sens, enseignant à lire aux jeunes filles, aidant les mères avec leurs nouveau-nés, cueillant des herbes dans la forêt.
Et lorsque le vent soufflait dans les feuilles de son arbre magique, cela résonnait comme un chant, un doux hymne de guérison, de paix, de renaissance. Même les anciens, qui croyaient autrefois que la valeur d'une femme résidait dans son silence, regardèrent Wanza et y virent quelque chose de plus grand. Ils virent une femme qui transformait la douleur en pouvoir, qui offrait la bonté plutôt que la vengeance, qui se choisissait elle-même avant tout. La leçon ultime qu'elle donna ne fut pas exprimée par des mots, elle fut écrite dans sa façon de vivre. Wanza ne s'est pas contentée de survivre, elle s'est épanouie, grâce à sa force, elle a enseigné au village que, parfois, le plus grand pouvoir qu'une femme puisse détenir est de se lever, de sourire et de repartir indemne. Les années passèrent, et le village de Kundali prospéra à l'ombre du grand arbre que Wanza avait élevé. Il était devenu grand et fier, ses feuilles chatoyantes des histoires de ceux qui cherchaient du réconfort sous ses branches. On venait de loin, non seulement pour trouver la paix que l'arbre offrait, mais aussi pour découvrir l'histoire d'une femme qui avait tout changé, rien que par son sourire. Au cœur du village, où l'agitation de la vie quotidienne ne cessait jamais, un monument grandiose fut érigé. Il se dressait fièrement, juste à côté de l'arbre, en hommage à l'incroyable force de Wanza. Le monument était simple, mais élégant, fait de pierres lisses qui brillaient au soleil. La gravure était nette et audacieuse. Elle pleurait chaque nuit, mais son sourire rendait le monde plus clément. Ces mots témoignaient de la souffrance de cette femme qui n'avait jamais laissé l'amertume prendre racine dans son cœur. Il exprimait la force silencieuse qui émanait d'elle, la façon dont elle avait transformé sa douleur en force et transformé une communauté entière grâce à sa gentillesse indéfectible. Mais ce qui rendait ce monument encore plus spécial, c'étaient les mots inscrits sous la gravure. La signature minuscule, mais reconnaissable entre mille, d'une jeune fille autrefois brisée, qui avait écrit des lettres de chagrin sous un rocher au bord de la rivière, mais qui était désormais devenu un symbole de résilience et de guérison. Wanza de Kundali. Les villageois venaient admirer le monument avec admiration, murmurant son nom avec révérence. Ils disaient qu'elle nous avait montré que même dans les moments les plus sombres, un sourire peut illuminer le monde. C'était devenu un lieu de réflexion, un rappel pour tous que la véritable force ne résidait pas dans les combats ou les cicatrices, mais dans la façon dont nous choisissions de surmonter tout cela. Le sourire de Wanza, autrefois la seule chose qui lui restait, était devenu une force qui transformait des vies. Au fil des ans, même les jeunes filles qui n'avaient jamais connu les épreuves de Wanza s'asseyaient sous l'arbre, écoutant les histoires transmises de génération en génération. Elles découvraient l'histoire de cette femme qui avait choisi la bonté plutôt que la vengeance, qui avait guéri non seulement les blessures des autres, mais aussi les siennes. Et elles se rappelaient que parfois, la plus belle chose qu'on puisse faire est simplement de sourire. Car dans ce sourire, il détenait le pouvoir de guérir le monde. L'héritage de Wanza perdurait, non seulement dans les mots gravés dans la pierre, mais aussi dans le cœur de chaque personne qui passait devant le monument. Il leur rappelait que, quelles que soient les difficultés de la vie, eux aussi avaient la force de se relever et de briller. Et tout comme Wanza, ils pourraient rendre le monde plus clément, un sourire à la fois. Si l'histoire de Wanza vous a touché, si sa force et sa résilience vous ont fait croire au pouvoir de la gentillesse, alors vous n'êtes pas seul. Le parcours de Wanza nous rappelle que, quelles que soient les épreuves que nous traversons, nous pouvons toujours choisir de nous relever avec grâce. Son sourire, malgré la douleur, a changé sa vie et peut nous inspirer à faire de même. Si cette histoire vous a touché, n'hésitez pas à aimer et à partager cette vidéo avec quelqu'un qui en a besoin. On ne sait jamais, votre partage pourrait être l'étincelle qui illuminera la journée de quelqu'un et lui rappellera sa force. Et si ce n'est pas déjà fait, abonnez-vous à notre chaîne pour découvrir d'autres histoires touchantes comme celle de Wanza. Des histoires inspirantes, réconfortantes et qui nous rappellent que même le plus petit geste de gentillesse peut changer le monde. Merci de nous avoir suivis et d'avoir participé à cette aventure. Nous sommes très reconnaissants de vous compter parmi nous et espérons que les leçons de l'histoire de Wanza vous seront utiles, comme à nous. Continuez à sourire, continuez à briller et n'oubliez jamais que vous avez le pouvoir de rendre le monde meilleur.